Tänan, lugupeetud juhataja! Kahjuks pani minister juba lõikama ja tuli tagasi. Rõõm näha, vähemalt kuuleb meid. Jah, mul on kahju, et eelkõneleja, kes kogub okupatsiooni sümboleid, ei pidanud miniloengut ministrile, et teha selgeks vabadusvõitlejate mälestamise või kollektsioneerimise või punasammaste, okupatsioonisammaste erisust. Et loodan, et te kõik lähete talle appi ja mina tahan ka täna ministrit lahkesti selles osas aidata. Kuigi paistab, et oma ettekandes oli, et tema ettekandest ma sain aru, et kuulda ei kavat seda võtta. Aga tõsi, jah, sel ajal, kui me peame tegelema politsei rahastamise parandamisega, uue personali värbamisega, minister tunnistab, et kõik logiseb, politseinike põud kasvab. Muidugi, politseinike sotsiaalsed garantiised on nõrgestatud. Selle tulemusel on üha raskem ka värvata. Ei saa nõus olla ka Alar Lanemani arvamusega, et teie valdkond oleks justkui hästi struktureeritud ja reguleeritud. Teie haldus alas valitseb praegu kaos ja suva õigus. Ma nimetasin, millega peaks praegu tegelema. Personali poliitikaga, elanikkonna kaitsega, turvalisusega. Aga ei. Tegeletakse punase kraanaga vabadusvõitlejate monumentide konfiskeerimisega. Ja ma ei saa ühtegi adekvaatset vastust. Juba nädala jooksul antakse äärmiselt segaseid vastuseid. Ainuke, millest ma aru saan, et minister ei saa millestki aru. Samal ajal tõstetakse valitsusse minister Svet, kes kahetses, et Nõukogude Liit liiga vara lakkas olemast. Purjus peaga kehutavad päästeteenistuse laevad Venema poole. Sellest räägitakse ainult poole suuga. Kesk-Aasiast pärit taksojuhid võtavad pealinna taksoturgu üle. Aga vaat, selle eest tahtis minister maksudebatti pidada. Siis kui pidi asjast rääkima. Igal juhul kõige traagilisem lugu on, et siseminister ei ole teinud endale selgeks elementaarseid seaduse sätteid. Aga vaat, punas kraanat välja aja. Vaadake, vandeadvokaat Carri Ginter, kes oli nende samade agressioonisümboleid käsitleva seaduse sätte tegemise juures, selgitas sõna selgelt, mis on seaduse sättes kirjas. Karistusseadustiku järgi ei piisa sümboli avaliku kohta viimisest ega selle kasutamisest. Koosseisu realiseerimiseks tuleb seda teha neid tegusid toetaval või õigustaval viisil. Ja siin ongi teile see saladus, et Eesti vabadusvõitluse toetamine ei ole agressiooni toetamine. Eesti vabadussõja, vabadusvõitlejate meelde tuletamine, mälestamine ei ole agressiooni õigustamine. Te olete teinud nii raske vea, et meil ei ole mingit muud valikut, kui nõuda teie tagasi astumist. Politsei tegutsemine Lihula ausamba konfiskeerimisel rikkus mitut põhiseaduse aluspõhimõtet. Sõna veendumise südametunnistuse vabadust, süütuse presumptsiooni, eraomandi puutumatust. Samuti keelab põhiseadus selge sõnaliselt riigivõimu oma voli kodanike suhtes. Palun kolm minutit lisaks. Politsei rikkus kõiki seaduse sätteid konfiskeerides ausamba suva õigust kasutades põhimõttel, kel jõud selle õigus. Siseminister ütles sulaselgelt välja, eestlased ei oleks pidanud 1944. aastal minema oma maad kaitsma. Mida me oleme siis? Mul on selline tunne, et me oleme tühja tööd teinud, kõik need aastad, annud sadu ja sadu raamatuid välja. Teinud ajalu õpikuid. Meil on ikka minister, kellel puudub algharidus Eesti ajaloos. Ja see häbistab meie
vabadusvõitluse pärandit. See on isegi vabadusvõitluse teotamine. Valitsus ei suuda poole sõnagagi välja öelda, kaasa arvatud siin peaministri rollis, et need, kes võitlesid punaterrori vastu, punaarmee vastu oma kodumva kaitsel, võitlesid Eesti iseseisvuse taastamise eest. Nad ei suuda seda öelda. Kui puudub algharidus ja algne harusaam, mis on Eesti riigi mõte, kui puudub algne arusaam Eesti ajaloost, siis ei saa seda ametit täita. Nii et mõelge kiiremas korras tagasi astumise peale, sest mulle tundub, et ka sotsiaaldemokraatidele võib selline vaade muutuda koormaks. Vaadates, mis juhtus pärast samba kõrvaldamist ka teie toetusnumbritega. Rändepoliitikas, kuulake, mida Poola teeb. Poola ütles, Poola on ära võtnud Ukraina väejooksikutelt toetused. Aga teie oma valitsuses olekuga jätkate seda kõik. Kõik te toetate edasi desertööre. Samal ajal, kui Poola ütleb, ärge tehke seda, ta soovitab kõigile teistele. Ei ole vaja sadu tuhandeid väejooksikud üleval pidada. See on Ukraina võitluse õnnestamine. Ma ütlen seda sama, ärge õnnestage. Eriti veel Eesti inimeste arvelt, kellele ta laote üha uusi makse. Milline on eeskuju meie reservistidele, meie ajateenijatele? Kas nad peavad siis minema välja. Jah, peavad. Aga see on äärmiselt halb eeskuju. Igal juhul selle asemel, et anda teile järgmine ja järgmine võimalus, ma praegu ei näe muud võimalust kui teie tagasi astumine, sest te ei tee teist nägugi, te tahate maksudebatti ajada, te ei lahenda probleeme ja te istute seal edasi. Aitäh! Aitäh!